Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Kuj tau ntev no lawm uas kuv tsis tau los mus tham txog dab neeg Yexus thiab Nkauj Xyoob rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua. Nyob rau sab ntawm no ces kuv ho yuav tham txuas ntxiv nyob rau ntawm Nkauj Xyoob thiab nrog rau Yexus nkawd tus me tub Yim Xeeb. Nyob rau sab ntawm no kuj yog ib zaj uas zoo mloog thiab muaj ntau cov ntsiab lus nyob rau hauv no. Vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, cov uas tos tos kuv nej sawv daws tseem nyob tos kuv nyob rau sab no los yog hais tias nej sawv daws kuj tseem xav nqa kuv. Yog li ntawm no tsis xav nkim lub sij hawm ntev thiab ntau, es thov coj caw kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam phooj ywg mus nrog kuv mloog nyob rau sab no xws li nram qab no. Nyob rau yav uas sawv ntxov, lub hnub tawm liab pliv tuaj rau puag tim npoo ntuj, pom tej me duab tshav ntuj mas ci iab tuaj mus thoob plaws nyob rau ntawm ib niam tub poj ntsuam nkawd daim teb. Nyob rau thaum lub sij hawm no yog yav sawv ntxov tsees, nyob rau puag nram tej kaum hav mas yeej yog hais tias tseem pom huab niab xwb. Tab sis nyob rau puag saum ntuj ces twb pom lub hnub tawm tuaj liab pliv li ntawd lawm. Nyob rau thaum lub sij hawm no, ces nyob li ntawm Yim Xeeb, nws mam mam xeev rov qab los mus. Thaum lub sij hawm uas nws mam mam rua muag los mus, ua li cas tseem muaj ib tug me nyuam tub hnub nyoog tej zaum yuav sib nrog nraum nrog Yim Xeeb thiab. Tus me nyuam tub ntawm no ces ntsia ntsoov Yim Xeeb. Thaum nws pom dheev hais tias Yim Xeeb nws hnov dheev los li ntawd lawm, thaum no tus me nyuam tub ntawm no nws thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, Phooj ywg, koj twb xeev lawm los? Ces thaum lub sij hawm no, Yim Xeeb thiaj li rov qab tig ntsia ntsia rau tus me nyuam tub hluas ntawm no los yog tus me nyuam tub me no. Thaum no Yim Xeeb thiaj li txawm hais rau tus niam tais poj ntsuam nws tus tub uas tab tom zaum saib rawv los yog zov rawv Yim Xeeb no hais tias, Tus phooj ywg, kuv nyob rau qhov twg thiab ntawm no yog qhov twg lawm no? Ua li cas txawv ua luaj li? Thaum no tus niam tais poj ntsuam nws tus me tub uas yog tus tub ntsuag no thiaj li txawm hu rau nws niam thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, koj los saib ntawm no, tus npawg no nws twb xeev lawm. Tom qab thaum nws mus hu nws niam li ntawd tag nws mam li los mus teb Yim Xeeb cov lus thiab nws mam li hais rau Yim Xeeb hais tias, Tus npawg, kuv tsis paub hais tias yog ua li cas thiab, tab sis mas nag hmo kuv niam wb tuaj rau ntawm peb daim teb no, ces tuaj txog no yeej pom koj pw nyob rau ntawm no lawm. Es yog li ntawm no, tus phooj ywg, yuav ua li cas rau koj no? Ua li cas koj ho los mus so nyob rau ntawm kuv niam wb daim teb no? Thiab yog li no, koj niam koj txiv ne, lawv ho dua twg tag lawm? Thaum no Yim Xeeb thiaj li ntsia ntsia rau tus tub ntsuag no. Yim Xeeb thiaj li hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Tus phooj ywg, ua koj tsaug ntau nawb, uas koj tseem pab kuv thiab. Thaum no tus tub ntsuag no thiaj li teb rau Yim Xeeb ntxiv hais tias, Nws tsis yog kuv yog tus pab koj, tab sis nws yog kuv niam. Tsis paub hais tias yog ua li cas rau koj, tab sis kuv niam hais tias zoo yam li koj qaug zog heev li. Yog li no, kuv niam thiaj li tau mus lob tau ib co tshuaj coj los mus ntxuav los yog muab coj los mus rhaub ntxuav koj tag, thiaj li ua rau koj rov qab xeev los li ntawm no xwb. Es yog koj ntsib teeb meem dab tsi, ua li cas koj thiaj li los mus poob nyob rau ntawm kuv niam wb daim teb no? Thaum no Yim Xeeb nws thiaj li xav xav, nws mam li nco tau hais tias yog ua li cas nws thiaj li los txog rau ntawm thaj chaw no. Tom thawj lub sij hawm no xwb, ces tus tub ntsuag ntawm no nws leej niam uas yog nws niam ntawd kuj tab tom nqa tau ib tais tshuaj thiab los mus txog rau ntawm Yim Xeeb. Thaum nws los txog ntua rau ntawm Yim Xeeb nkawd ces nws thiaj li txawm hais zog rau Yim Xeeb nkawd hais tias, Ob, me tub, koj twb xeev lawm los? Koj mloog koj tus kheej zoo li cas xwb, koj ho puas muaj zog me ntsis thiab? Thaum no Yim Xeeb thiaj li tig mus ntsia ntsia rau nyob li ntawm tus tub ntsuag no nws niam. Thaum no Yim Xeeb thiaj li hais rau tus tub ntsuag no niam hais tias, Tus niam phauj, ua koj tsaug ntau ntau nawb uas koj tseem pab kuv thiab. Yog hais tias tsis muaj neb ob leeg pab kuv, ces xyov zaum no kuv zoo li cas lawm. Thaum no tus tub ntsuag ntawd nws leej niam thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, Tsis ua li cas li os me tub, tab sis qhov tshwj xeeb tshaj, kuv xav paub hais tias yog ua li cas koj thiaj li los mus poob nyob rau ntawm kuv tus me tub wb daim teb no, thiab yog koj tuaj mus ua dab tsi ua li cas koj ho los txog rau ntawm kuv tus me tub wb daim teb no? Es yog li no koj niam thiab koj txiv lawv ne lawv ho dua twg tag lawm? Thaum lub sij hawm no, Yim Xeeb nws thiaj li nres zog ib pliag zog, nws thiaj li mam tig mus ntsia ntsia rau tus tub ntsuag no thiab nrog rau tus tub ntsuag ntawm no nws niam nkawd ob tug. Yim Xeeb os thiaj li txawm teb tib tug zoo yam li ntsej muag ntshaus ntshov thiab teb rau tus tub ntsuag ntawm no thiab nws niam nkawd ob leeg hais tias, tus niam phauj, qhov kuv tuaj mus poob nyob rau ntawm nej daim teb no ces tsis yog kuv tuaj mus ua dab tsi, tab sis twb yog kuv tab tom taug hauv kev los yog muab txog hauv kev ces tuaj mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg. Tiam sis mas kuv tuaj mus tau ntau hnub thiab ntau hmo, ntev niaj ntau hnub no heev li, kuv tsis muaj ib qho dab tsi noj li. Yog li ntawm no thiaj li ua rau kuv tus kheej tsis muaj zog li. Yog li ntawd, thaum kuv tuaj txog nyob rau ntawm nej daim teb no los yog tuaj txog se rau ntawm nej daim teb ntawm no, kuv thiaj li xav lawm hais tias tej zaum nyob rau ntawm nej lub tsev teb no yuav muaj khoom noj thiab yuav muaj tej yam dab tsi rau kuv noj kom kuv txhob tshaib plab no. Yog li no kuv thiaj li tau los rau ntawm nej lub tsev teb no. Tab sis raws li qhov kuv nco tau, ces thaum kuv los txog ntua rau hauv nej lub tsev no xwb, ces zoo yam li kuv qhov muag daj pes vog thiab zoo yam li kuv sab kawg nkaus li, ua rau kuv tus kheej cia li looj hlias, kuv nco tsis tau tog twg li lawm. Thaum kuv xeev los ces kuv twb pw nyob rau saum txaj no lawm xwb. Thaum lub sij hawm no, ua rau tus tub ntsuag ntawm no nws niam, thaum nws niam hnov dheev tej ntawm no tag xwb, ua rau tus niam tais poj ntsuam ntawm no nws kuj pab hlub nyob rau ntawm Yim Xeeb kawg nkaus li thiab. Nws thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, me tub, yog li no koj puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj mus rau lub zos twg lawm? Ua li cas koj tseem me yau tag npaum li no li? Saib lawm koj hnub nyoog tej zaum yuav tshaj kuv tus tub los ntshe tshaj tsis ntau, los xyov tej zaum koj tseem yau kuv tus tub thiab. Koj hnub nyoog tseem mos heev li, koj tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb. Ua li cas koj yuav taug kev tuaj mus deb ua luaj no li? Es yog li ntawm no koj ho puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj mus nyob rau qhov twg lawm? Ua li cas koj thiaj li tuaj mus raws nrhiav zoo li ntawm no? Thaum no Yim Xeeb thiaj li teb rau tus niam tais poj ntsuam ntawm no hais tias, niam phauj, kuv yeej tsis paub li hais tias zaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau qhov twg lawm. Nyob li ntawm kuv txiv, ces txij thaum kuv xeev xwm los mus kuv yeej tsis tau ntsib tsis tau pom kuv txiv hais tias kuv txiv lub ntsej lub muag nws zoo li cas li. Ho nyob li ntawm kuv niam, ces kuv paub hais tias zoo li cas, tab sis kuv niam nws twb tau ncaim kuv los mus tau ntev xyoo kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis twb yeej vim yog kuv niam tuaj mus raws kuv txiv los yog tuaj mus nrhiav kuv txiv no, tab sis kuv niam nws twb tuaj mus ntev heev li lawm, yeej tsis hnov kuv niam ib tsab xov thiab tsis pom kuv niam rov qab los li. Yog li ntawm no kuv thiaj li sawv kev txhawm rau tuaj mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg no. Thaum lub sij hawm no, tus niam tais poj ntsuam no thiaj li txawm quaj quaj thaum uas nws hnov Yim Xeeb nws tham li ntawm no. Qhov tus niam tais poj ntsuam no nws quaj vim yog nws pom tau hais tias nyob li ntawm Yim Xeeb nws lub neej ua cas yuav txaus hlub ua luaj li thiab. Nyob rau ntawm nws tus me tub nws twb hlub tsis txawj tag, tab sis nws tus me tub ces ho tseem tshuav nws uas yog niam tseem nyob rau ntawm ib sab. Tab sis ua cas Yim Xeeb es nws niam thiab nws txiv ho muab nws tso tseg, tshuav nws ib leeg li no xwb, thiab nws hnub nyoog tseem me tag npaum li no. Tab sis nws muaj rab peev xwm taug kev tsiv nyoo swb tuaj mus nrhiav kom tau nws niam thiab nws txiv no, yog ib qho uas txaus hlub thiab txaus tu siab kawg nkaus. Thaum no tus niam tais poj ntsuam no thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, muaj li ntawd los me tub, ua cas koj yuav ruam luaj na? Koj yuav ua li cas koj thiaj li mus nrhiav tau koj niam thiab koj txiv nkawd? Lub ntiaj teb no loj li loj dav li dav, thiab ib qho los koj tseem me yau heev li. Ua li cas koj yuav ua li ntawm no me tub? Tsis ua li cas, hnub no koj twb tuaj txog rau ntawm kuv tus me tub wb no lawm ces ua li no na, ces rau koj nrog wb so los yog nrog wb nyob ntawm no ntu puav mus rau tom ntej tso, es cia rau kuv mam li pab noog seb lawv ho puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv nyob rau lub zos twg. Es yog li no me tub, koj niam thiab koj txiv nkawd lub npe hu li cas no? Thaum no Yim Xeeb thiaj li txawm hais rau tus niam tais ntawm no hais tias, kuv kuj nco tsis tau zoo, tab sis kuv nco tau nyob rau thaum lub sij hawm kuv niam tseem nrog kuv nyob, kuv niam tau hais rau kuv hais tias kuv txiv lub npe hu ua Yim Txuj no, ho nyob li ntawm kuv niam ces nws lub npe hu ua Nkauj Xyoob no. Thaum lub sij hawm uas Yim Xeeb qhia li ntawm no tag rau tus niam tais poj ntsuam no, ces tus niam tais poj ntsuam no thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, li no xwb tau lawm me tub. Yog li no koj nrog wb nyob rau ntawm no mus rau ntu puas rau tom ntej no tso nawb, es cia rau kuv mam li sim noog seb ho puas hnov hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd mus nyob rau lub zos twg lawm. Tom qab ntawd kuv tus me tub wb ob leeg mam li xa koj mus, vim koj tseem me yau heev li. Txoj hau kev uas yuav mus nrhiav koj niam thiab koj txiv no, nws tsis yog ib txoj hau kev yooj yooj yim. Yog li no, koj xav li cas xwb me tub? Ces thaum no Yim Xeeb thiaj li teb rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, ua li ntawd los tau kawg niam phauj. Yog li no ces ua neb tsaug nawb npawg thiab nrog rau niam phauj neb ob leeg nawb. Thaum no Yim Xeeb txawm hais li ntawm no rau tus niam tais poj ntsuam no. Tus niam tais poj ntsuam ntawm no nws thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb ntxiv hais tias, es yog li ntawm no, me tub, koj lub npe ho hu li cas? Tsis tau noog koj, es yog li no koj ho puas yuav kam qhia koj lub npe rau kuv ua niam phauj thiab? Thaum no Yim Xeeb thiaj li qhia rau tus niam tais poj ntsuam no hais tias, kuv hu ua Yim Xeeb no. Es yog li no niam phauj ne ne? Thaum no tus niam tais poj ntsuam ntawd thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, o, kuv ces koj muab hu ua phauj no xwb los yeej tau lawm. Ho nyob li ntawd, kuv tus me tub no nws lub npe hu ua Yaj Keeb no. Es yog li ntawm no me tub Yim Xeeb, koj twb los txog rau ntawm no lawm ces koj nrog kuv tus me tub nyob na, es ntu puav tom ntej no mam li noog xov seb koj niam thiab koj txiv nkawd ho nyob rau lub zos twg. Es nyob li ntawd kuv thiab kuv tus me tub Yaj Keeb wb mam li yog tus xa koj mus ntsib koj niam thiab koj txiv na. Thaum no Yim Xeeb nws tus kheej los kuj tsis pom qab hais tias yuav mus nrhiav nws niam nws txiv nyob rau qhov twg, ces nws thiaj li teb rau tus niam tais poj ntsuam ntawm no uas yog Yaj Keeb nws niam hais tias, ua li ntawd los mas niam phauj. Ces thaum lub sij hawm no tus niam tais poj ntsuam no thiaj li hais rau Yim Xeeb thiab nrog rau nws tus me tub Yaj Keeb hais tias, me tub Yaj Keeb thiab me tub Yim Xeeb, yog li no ces los peb los noj tshais. Ces thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj li txawm mus noj tshais. Thaum noj tshais tag, ces thaum no tus niam tais poj ntsuam no thiaj li hais rau Yim Xeeb thiab nrog rau Yaj Keeb nkawd ob tug hais tias, ob tug me tub, nej nyob twj ywm rau ntawm tsev no nawb, es tej zaum kuv yuav mus dob nplej nyob rau puag pem teb pem lawm. Ib pliag zoj no kuv mam li los mus npaj su rau peb noj, es nej nyob twj ywm rau hauv tsev no, nej txhob mus txhoj puab txhob mus khib dwb nyob rau qhov twg nawb. Me tub Yaj Keeb, koj yog tus uas nyob rau ntawm no tas li, yog li no koj tsis txhob coj. Nyob li ntawd, me tub Yim Xeeb, nej mus kov dej ua si nyob rau rau hav dej, tsam ntsis ces nej ho poob dej na. Tus niam tais poj ntsuam no, nws tsis muaj leej twg lawm, nws tsuas tshuav nws tib tug tub uas yog Yaj Keeb ntawd xwb, ua rau nws hlub hlub nws tus me tub ntawd kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas nws pom Yim Xeeb zoo li no kuj ua rau nws hlub hlub Yim Xeeb kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd, nws thiaj li txawm hais li ntawm no rau Yim Xeeb thiab nrog rau Yaj Keeb nkawd. Thaum no, tus niam tais poj ntsuam no, nws nkaus hlo nws rab hlau ces nws thiaj li txawm tawm plaws mus rau puag tom ntug teb uas yog mus dob nplej los yog mus nthua nplej nyob rau puag tom ub lawm. Ces thaum lub sij hawm uas tus niam tais poj ntsuam no mus rau hauv plaws lawm xwb, thaum no Yaj Keeb nws thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, npawg Yim Xeeb, koj thiab kuv wb, ab, leej twg yog tus hlob ne? Kuv tsis paub hais tias koj thiab kuv wb leej twg yog tij, yog li ntawm no kuv muaj ib yam rau koj thiab kuv wb tw na, es wb mus sib tw, yog hais tias kuv yeej koj no ces koj yuav tsum tau muab kuv hu ua tij laug, ho yog hais tias kuv swb koj ces kuv mam li muab koj hu ua tij laug na. Thaum no Yim Xeeb xav xav ib pliag zog, Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, ua li ntawd los tau kawg npawg Yaj Keeb, yog li no koj yuav kom wb mus sib tw ua dab tsi? Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, phooj ywg Yim Xeeb, qhov kuv yuav kom koj wb mus sib tw ces yog hais tias Cia rau koj thiab kuv wb mus rau puag nram kwj deg na, wb mus sib xeem txhom ntses na. Yog hais tias leej twg txhom tau ntses coob tshaj, ces tus ntawd nws yuav yog tus tij, ho leej twg yog tus txhom tau tsawg, ces tus neeg ntawd yuav yog tus kwv na. Thaum lub sij hawm no, ces Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, Ua li ntawd los tau kawg npawg Yaj Keeb, tab sis pas tas koj niam twb hais tias kom wb txhob mus kov dej no ne, tsam ntsis koj niam paub ces koj niam cem. Thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm teb rau Yim Xeeb hais tias, Tsis ua li cas li os, nyob rau ntawm tus dej ntawd kuv yeej kawg mus tas li, thiab yog wb tsis qhia ces kuv niam yeej tsis paub li los mas. Wb mus tsuag tsuag wb rov qab los xwb. Ces thaum no Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces thaum lub sij hawm ntawd, Yaj Keeb thiab nrog rau Yim Xeeb nkawd ob leeg thiaj li txawm taug kev ncaj qha tuaj mus rau puag nram qab teb. Tuaj mus txog rau nram qab teb nrad ces nws kuj txawm muaj ib tug kwj deg. Tus kwj deg ntawm no nws tsis yog ib tug kwj deg me me thiab, nws kuj yog ib tug kwj deg uas loj kawg nkaus thiab. Nws kuj ntws thiab kuj los mus teev tej lub me nyuam pas tej lub me nyuam pas uas ntsuab xiab, yeej yog hais tias yog ib tug dej loj lawm thiab nyob rau thaum ntawd. Thaum lub sij hawm uas nyob li ntawd Yaj Keeb thiab nrog rau Yim Xeeb nkawd tuaj mus txog rau nram kwj deg. Thaum no Yaj Keeb tseem coj Yim Xeeb tuaj mus txog rau ntawm lub pas dej loj loj. Thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, lub pas dej ntawm no ntag yog lub uas wb tau mus txhom ntses. Koj tseem saib kuv na, zaum no yog hais tias kuv txhom tau ntses coob tshaj koj, ces koj yuav tsum yog kuv tus kwv. Ho yog hais tias kuv txhom tsis coob tshaj koj es koj txhom coob tshaj kuv lawm no ces kuv mam li muab koj hu ua tij laug. Ho yog hais tias kuv txhom tau coob tshaj koj mas koj yuav tsum tau muab kuv hu tij laug na. Thaum ntawd Yim Xeeb thiaj li txawm teb rau Yaj Keeb hais tias, Tau kawg los mas, npawg Yaj Keeb. Yog li no ces cia rau koj txhom ua ntej npawg Yaj Keeb. Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Yim Xeeb, zaum no ces koj yuav tsum tau muab kuv hu ua tij laug xwb los mas. Koj cia li nyoo swb ua kuv tus kwv lawm xwb, koj saib kuv txhom rau koj saib nawb. Nyob rau ntawm tus kwj deg no mas yeej yog hais tias muaj ntses coob kawg nkaus li thiab. Nyob rau hauv kwj deg los nyob rau ntawm lub pas ntawd yeej pom ntses mas khiav cuag tsi nyob rau hauv li. Thaum lub sij hawm no, Yaj Keeb nws thiaj li txawm ncaj qha mus rau puag tim ib sab ntug kwj deg. Nyob rau ntawm sab ntug kwj deg ntawd kuj txawm muaj ib co xyoob qeeg ntau ntau tas sab rau ntawd thiab. Yaj Keeb thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau kiag ob tug hmoov xyoob los txog ntua, thiaj li txawm muab ob tug hmoov xyoob no coj los hliv tsuag tsuag ntse ntse tag nrho, thiaj li pov kiag ib tug mus rau Yim Xeeb. Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, koj saib na, koj saib kuv nkaug ntses rau koj saib os. Zaum no koj ntsia kom zoo zoo, tsam ib ntsis txog koj zeeg ces koj tsis paub nkaug na ces koj yuav txhom tsis tau ntses. Thaum no ces Yaj Keeb nws thiaj li txawm pib nkaug ntses ntag. Yaj Keeb nws nkaug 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 lawm ntev los, nkaug kiag tau ib tug uas yog ib tug ntses luaj nkaus li ntawm ib xib ntawd thiab ntag. Thaum no ces Yaj Keeb twb sab kawg nkaus li lawm, nws thiaj li nkaug kiag tau ib tug ntses li ntawd, nws thiaj li txawm luag nrov nrov thiab hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, koj saib ntawm no seb kuv nkaug tau ib tug ntses uas loj kawg nkaus li. Zaum no koj yuav tsum kawg muab kuv hu ua tij laug lawm xwb, koj cia li los ua kuv tus kwv lawm xwb los mas zaum no na. Thaum no Yim Xeeb thiaj li hais rau Yaj Keeb hais tias, Ub, npawg Yaj Keeb, koj kuj keej kawg nkaus li thiab, koj muaj rab peev xwm nkaug tau tus ntses ntawm koj, koj tsis dog dig kiag li os. Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, koj puas paub hais tias ua ntej yus yuav nkaug tau ib tug ntses no, siv sij hawm ntev npaum li cas li? Thiab yog hais tias koj tsis ua zoo nkaug mas koj yeej nkaug tsis tau li hos. Nyob li ntawm kuv ces tej zaum kuv tsuas nkaug tau tus no xwb. Tsis tas hais tej zaum yeej paub hais tias koj yeej nkaug tsis tau ntses li os. Vim tias koj tus koj na, yog koj puas tau kheev nkaug ntses no dua li. Yog li ntawd zaum no txog koj zeeg lawm na, yog koj nkaug tau ob tug ntses uas loj tshaj kuv tus ntawm no, ces cia rau kuv mam li muab koj hu tij laug. Ho yog tsis li ntawd ces koj cia li ua kuv tus kwv ho kuv mam li ua koj tij laug lawm xwb. Thaum no Yaj Keeb txawm hais li ntawm no rau Yim Xeeb. Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, Ua li ntawd na, npawg Yaj Keeb, yog li ntawm no ces koj saib kuv os. Thaum lub sij hawm ntawd Yim Xeeb thiaj li los mus txog ntua rau ntawm ntug dej. Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Ua li cas koj yuav mus sawv tib tug ntses ntsees nyob rau ntawm ntug dej koj xwb? Ua zoo ntsia cov ntses uas nyob rau hauv nkaug kom zoo zoo na. Koj nco ntsoov hais tias koj nkaug tsis raug ces yuav ua ntses khiav tag mus rau puag tim tej qab zeb lawm. Yuav tos ntev loo ntses mam li rov qab tuaj nyob rau ntawm qhov uas koj yuav zoo nkaug ntawm koj na. Thaum no Yim Xeeb nws yeej tsis teb dab tsi rau Yaj Keeb li, nws txawm muab tus hmuv xyoob ntawd coj los saib saib tag nrho. Ces nws thiaj li txawm muab tus mus xyoob ntawm no coj los saib saib ntsia ntsia ib pliag zog. Ces thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, tsis yog koj tsis txawj nkaug ntses los ua li cas koj yuav tuav tus hmuv muab saib mus saib los li ntawm koj na? Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb Yim Xeeb thiaj li txeeb zog nws tus hmuv nrov fwb mus rau hauv pas dej, teb nrov tshuaj rau hauv lawm xwb. Thaum no ua rau Yaj Keeb mas luag nrov nrov, Yaj Keeb thiaj hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, ua cas koj yuav txaus luag ua luaj li? Koj nyob puag saum lub pob zeb koj es siab li siab na, es koj cia li muab txawb li koj rau hauv pas dej xwb, yuav ua li cas nkaug tau ntses na? Nyob li ntawm kuv kiag na, kuv tuav rawv tus xyoob ntawm no nkaug mus rau hauv dej, es nkaug ntev loo li no nyuam qhuav tau xwb, es koj ua li ntawm koj puas yuav tau tiag na? Ua cas thaum lub sij hawm ntawd nyob li ntawm Yim Xeeb nws tus pas xyoob rov qab ntab loo rov qab los mus. Thaum no Yim Xeeb thiaj li tuav zog nws tus pas xyoob thau hlo tawm plaws los mus, ua li cas txawm tau tib tug ntses uas loj li loj li ntag. Tib tug ntses daj tav luaj nkaus li xib khau ntawd. Thaum no ua rau Yaj Keeb ces yoob tag, Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Ua, npawg Yim Xeeb, ua li cas koj yuav nkaug tau tus ntses loj ua luaj li? Koj mas keej tiag tiag li, ua cas koj ho yuav nkaug tau tus ntses loj tag npaum li koj li? Thaum no Yim Xeeb thiaj li hais rau Yaj Keeb hais tias, Npawg Yaj Keeb, yog hais tias wb ua li no xwb ntshe wb yuav txhom tsis tau ntses li. Ces ua li no na, koj nyob rau ntawm no, kuv nqis mus txhom ntses nyob rau hauv hav dej, es kuv txhom tau ntses los ces koj nyob tim ntug no koj khaws na. Thaum no Yaj Keeb thiaj li hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, koj yuav ua dab tsi li ntawm koj na? Dej tob li tob koj nqis mus ces ho tsis kawg tuag xwb los as, koj tsis zoo nqis na. Cia rau wb yuav li ntawm no lawm xwb, koj tus ntses twb loj dua lawm ces cia rau kuv muab koj hu tij laug es kuv mam li ua koj tus kwv. Thaum no Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, Hais txog qhov kev sib tw ces koj yeej swb kuv lawm los mas, tab sis wb twb pom xeeb tuaj txog rau ntawm hav dej no lawm, wb yuav tsum txhom kom tau ntses coj mus rau peb tau ua su noj hos. Yog hais tias tsis txhom tau ntses mus es ib tsam tav su peb yuav noj dab tsi no, koj cia li yuav li kuv hais na. Thaum no kiag xwb ces Yim Xeeb thiaj li dhia nrov plog rau hauv pas dej. Thaum no ua rau Yaj Keeb qw ib suab thiaj li hu zog Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, koj tsis txhob ua li ntawm koj, dej tob heev li. Tab sis lub sij hawm ntawd ces Yim Xeeb twb dhia nrov plog rau hauv hav dej lawm. Thaum no Yaj Keeb thiaj li khiav khiav los mus sawv kiag nyob rau ntawm lub pob zeb uas Yim Xeeb nws dhia rau hauv hav dej ntawd, xauj zog rau hauv, ces tsuas yog hais tias pas dej ces ntsuab xiab thiab nro nplig rau hauv lawm xwb. Ua li cas tib pliag zoj ntev loo ntawd xwb, Yim Xeeb rov qab tawm plaws ua luam dej tawm plaws los mus, ua cas Yim Xeeb ob sab tes nqa rau ob tug ntses daj tav uas loj nkaus li tus Yim Xeeb nkaug tau ntawd thiab, thiaj li muab txawb kiag los rau tim ntug thiab hais rau Yaj Keeb hais tias, Kwv Yaj Keeb, khaws cov ntses ntawm no, ib tsam peb thiaj li tau coj mus ua su noj. Thaum no ua rau Yaj Keeb nws yeej ntseeg tsis tau hais tias ua cas Yim Xeeb ho muaj rab peev xwm mus txhom tau ntses nyob rau hauv qab thu dej zoo li ntawd li. Tib pliag zoj ntawd xwb, Yim Xeeb muaj rab peev xwm txhom tau ntses yam coob kawg nkaus li. Ua rau thaum lub sij hawm ntawd ces nyob li ntawm Yaj Keeb nws nyob rau tim ntug no nws paub hais tias cov ntses no yog hais tias txhom ntau tshaj no, ntshe nkawd yuav nqa tsis tag mus rau pem tsev lawm. Thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm hais rau Yim Xeeb hais tias, Npawg Yim Xeeb, tau lawm tau lawm, li no xwb txaus heev lawm. Tshaj no ces wb yuav nqa mus tsis tag lawm, yuav ua rau cov ntses ntawm no nws tuag thiab nkim pov tseg xwb. Yuav li no lawm xwb koj tawm wb mus pem tsev tsam ib ntsis kuv niam los tsis pom wb ces kuv niam ho cem wb thiab. Ces thaum no Yim Xeeb thiaj li teb rau Yaj Keeb hais tias, Ua li ntawd los mas npawg Yaj Keeb. Thaum no Yim Xeeb thiaj li tawm los, nkawd ob tug thiaj li txawm muab cov ntses ntawm no coj los rhais nyob rau ntawm ib tug pas, ces nkawd thiaj li txawm kwv cov ntses ntawm no ib ntwg nqa los rau puag pem tsev teb. Nyob rau thaum lub sij hawm uas nyob li ntawm Yaj Keeb nws niam ua ua teb tav su uas yog lub hnub ntse li ntawd, uas yog yav tav su dua ntawd lawm, nws thiaj li txawm los pem teb los es los mus npaj su rau lawv noj no. Ua cas thaum lub sij hawm uas nyob li ntawd Yaj Keeb nws niam los mus txog rau ntawm tsev teb qhib plho lub qhov rooj tsev teb, thiaj li txawm ntsia zog mus rau ntawm txaj, ua li cas txawm pom ib co ntses uas ntau tsis ntau li, thiab tib co ntses uas loj li loj nyob rau ntawm txaj xwb. Thaum lub sij hawm no ces ua rau tus niam tais poj ntsuam ntawm no uas yog Yaj Keeb niam thiaj li poob siab nthav, thiaj li txawm hu zog Yaj Keeb hais tias, Me tub Yaj Keeb, ua li cas yuav muaj ib co ntses uas loj ua luaj nyob rau ntawm no, es leej twg muab nqa tuaj tso nyob rau ntawm no? Thaum no Yaj Keeb thiab nrog rau Yim Xeeb nkawd thiaj li khiav khiav nram qab tsev los txog rau ntawm Yaj Keeb nws niam. Thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm hais zog rau nws niam hais tias, Niam, cov ntses ntawm koj nws tsis yog leej twg li os. Cov ntses ntawm koj nws yog Cov uas pas tas no wb mus txhom nram kwj deg los xwb. Niam, koj puas paub na? Nyob li ntawd, tij laug Yim Xeeb mas nws tshaj li thiab nws muaj peev xwm heev li. Nws muaj rab peev xwm nqis mus rau hauv hav dej thiab txhom tau cov ntses coob tag npaum li no tiag. Thaum no ua rau Yaj Keeb nws niam yeej tsis ntseeg li. Yaj Keeb nws niam thiaj li txawm hais rau Yaj Keeb hais tias, me tub Yaj Keeb, yuav hais dab tsi li ntawm ko, nyob rau puag nram hav dej nrad es dej tob li tob es neb me tag npaum li no, es neb yuav mus txhom tau cov ntses no los li cas li? Koj cia li qhia rau kuv hais tias leej twg yog tus nqa cov ntses tuaj tso rau ntawm no. Thaum no ces Yaj Keeb thiaj li teb rau nws niam hais tias, kuv niam, cov ntses no yeej yog wb txhom tiag tiag xwb hos, koj tsis ntseeg koj sim nug tij laug Yim Xeeb me. Thaum no ces Yim Xeeb thiaj li tau teb rau Yaj Keeb nws niam hais tias, niam phauj, thov txim thiab pas tas koj twb hais li ntawd rau wb kom wb tsis txhob mus rau puag nram kwj deg no. Tab sis pas tas ntawd ces twb yog hais tias kwv Yaj Keeb nws hais rau kuv hais tias wb ob leeg zoo nkaus li wb los sib nrog nroos xwb, nws tsis paub hais tias yuav muab kuv hu tij los yog yuav muab kuv hu kwv. Yog li no Yaj Keeb thiaj li tau hais kom wb mus sib tw nyob rau nram hav dej no es wb thiaj li mus txhom tau cov ntses no los xwb. Thaum no thiaj li txawm ua rau Yaj Keeb nws niam tau ntseeg hais tias cov ntses no twb sau yuav yog nws tus me tub thiab nrog rau Yim Xeeb nkawd txhom tau lawm no. Ces nws thiaj li txawm hais rau Yaj Keeb uas yog nws tus tub thiab rau Yim Xeeb nkawd ob tug hais tias, kav liam los mas, tab sis txij no lawm tod neb tsis zoo mus rau nram kwj deg thiab txhob mus txhom ntses zoo li no lawm na, vim tej nws tob heev li. Koj hnov lawm los me tub Yaj Keeb? Koj yog tus ib txwm nrog kuv nyob ntawm no, koj yeej paub zoo hais tias tus dej nrad nws loj thiab nws txaus ntshai heev li. Txij no tod koj tsis txhob phav los yog koj tsis txhob coj Yim Xeeb neb mus rau nram kwj deg nrad ntxiv lawm na. Yog koj tseem coj Yim Xeeb neb mus rau nram kwj deg ntxiv thiab, yog kuv ua niam paub, ces thaum no kuv yuav cem koj na me tub. Thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm teb rau nws niam hais tias, ua li ntawd los mas niam. Ces thaum lub sij hawm no, nyob li ntawd, Yaj Keeb niam thiaj li tau los muab cov ntses ntawm no coj los mus ntxuav thiab muab coj los mus phais. Tau muab cov ntses ntawm no coj los mus ua su rau lawv noj tag. Nyob rau hnub no, ces nyob li ntawd Yaj Keeb nws niam lawv kuj txawm tau ua teb nyob rau ntawm no ib hnub los rau yav yuav tsaus ntuj ntawd. Ces thaum no Yaj Keeb niam thiaj li hais rau Yaj Keeb thiab hais rau Yim Xeeb nkawd hais tias, me tub Yaj Keeb thiab me tub Yim Xeeb, ze no twb yuav tsaus ntuj lawm ces ua li no na, peb mus rau pem zos ob peb hnub peb mam li rov qab tuaj ua teb dua. Ces thaum no Yaj Keeb thiaj li txawm teb rau nws niam hais tias, ua li ntawd los mas niam. Nyob li ntawd tij laug Yim Xeeb los nws twb tsis tau pom wb lub tsev nyob rau pem zos li thiab. Yog li no, coj tij laug Yim Xeeb peb mus rau pem zos ob peb hnub tso, es peb mam li rov qab tuaj rau nram teb no. Ces thaum ntawd Yim Xeeb thiab nrog rau Yaj Keeb nrog rau Yaj Keeb niam lawv thiaj li txawm taug kev taws los rau puag pem zos. Nyob rau thaum lub sij hawm uas lawv los txog rau puag pem ntug zos, thaum no lawv thiaj li txawm los mus ntsib nyob li ntawd ib tug yawg, tus yawg ntawm no nws yog tus yawg nplua nuj uas nyob rau hauv Yaj Keeb lawv lub zos. Tus yawg nplua nuj ntawm no nws lub npe hu ua Pov Rog no. Nyob li ntawm tus yawg Pov Rog no mas yog ib tug uas muaj nyiaj thiab yog ib tug uas phem thiab nyaum kawg nkaus li. Qhov nws tau lub npe hu Pov Rog no tiag tiag lawm nws lub npe hu ua Pov no xwb, tab sis qhov lawv muab hu ua Pov Rog no ces txij thaum uas nws muaj nyiaj thiab txij thaum uas nws dhau los yog ib tug laus pav lawm nyob rau hauv lawv lub zej lub zos, ces tus Pov Rog ntawm no nws cia li dhau los yog ib tug neeg uas rog rog thiab do pliaj tsawv, thiab tsis tas li no nws txawm yog ib tug neeg phem phem tas zog thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li muab hu ua tus yawg Pov Rog no. Thaum lub sij hawm lawv los mus txog rau tom ntug zos, ces Pov Rog thiab nrog rau Pov Rog ib tug phooj ywg, Pov Rog tus phooj ywg no ces txawm yog ib tug phooj ywg Nplog xwb thiab. Thaum lub sij hawm ntawd tsis paub hais tias Pov Rog thiab nws tus phooj ywg ntawm no nkawd ho yuav tuaj mus ua dab tsi, vim hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm tab sis nkawd ho tseem tuaj tom zos tuaj uas yuav dhau tuaj mus rau ntawm txoj kev uas yuav mus rau tom liaj tom teb. Ces thaum lub sij hawm uas nyob li ntawd Yaj Keeb thiab nws niam lawv los mus txog rau ntawm ntug zos, thiaj li txawm los mus ntsib Pov Rog. Thaum Pov Rog pom dheev nyob li ntawm Yaj Keeb nws niam, thaum no Pov Rog thiaj li txawm ua daj teg los thaiv zog Yaj Keeb niam thiab nrog rau Yaj Keeb lawv sawv daws. Pov Rog thiaj li txawm hais zog rau Yaj Keeb niam hais tias, Ub, niam Nchaiv Tsawb, yog koj los sav? Tau ob peb hnub no tsis pom koj tus tub neb li lawm, es yog neb mus pw teb lawm los ua cas neb yuav khwv ua luaj li? Ab, niam Nchaiv Tsawb, Koj tus txiv twb tau tuag lawm ntev no lawm, tsis xav li cas ces koj cia li los ua kuv tus niam yau xwb mas yog. Koj tsis hlub koj tus me nyuam los? Koj tsis ntshai tsam koj tus me nyuam tsis muaj txiv nrog luag hu, lub teb lub chaws yuav saib tsis taus neb laiv, es koj cia li los ua kuv tus niam yau? Thiab tsis tas li no, koj tus me tub los nws thiaj li yuav muaj txiv nrog luag hu hos. Thaum no, nyob li ntawd, Yaj Keeb nws niam thiaj li txawm teb zog rau tus yawg pov rog ntawm no hais tias, kuv twb txiav txim siab tau lawm hais tias kuv tus kheej yuav tsis tham ib tug Hmoob twg thiab kuv yuav tsis mus ua lub neej tom ntej ntxiv lawm. Kuv yuav tu kuv tus me tub ntawm no kom loj hlob tuaj mus, kuv mam li nta cuab nta yim rau kuv tus me tub, thiab kuv yuav nrog nws nyob ua nws niam mus kom tag ib sim neej lawm xwb. Kuv tus kheej kuv twb txiav txim siab tag lawm, yog li no tej zaum tej lus koj hais ko kuv yuav lees txais tsis tau. Es yog li ntawd, koj yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj, koj tsis txhob ua li ntawm no tsam lub teb lub chaws luag yuav hais saib tsis taus koj, thiab tab txawm koj yuav hais npaum li cas los kuv yuav tsis ua li koj hais, thiab kuv yuav los ua koj tus niam yau tsis tau. Es yog li no tsis txhob nkim koj lub sij hawm lawm. Thaum lub sij hawm ntawd, Yaj Keeb niam txawm hais li ntawm no rau tus yawg pov rog no. Yawg pov rog thiaj li hais zog rau Yaj Keeb niam hais tias, niam Ncev Tsab, koj tus txiv twb tuag los mus lawm ntev lawm, es koj tus ntawm koj tseem tsis kam los yuav kuv thiab. Koj puas paub hais tias koj los yuav kuv lawm, los yog hais tias kuv tus no kam yuav koj, ces yog koj tus ntawm koj hmoov ntuj poob nrov toog lawm los mas? Koj puas paub hais tias kuv tus no yog leej twg? Kuv yog tus muaj nyiaj thiab nplua nuj tshaj plaws nyob rau nej lub zej lub zos ntawm no na. Leej twg los yeej xav los ua kuv poj niam xwb hos, tab sis tsuas yog kuv tus ntawm no, kuv tsis nyiam lawv xwb thiab kuv tsis xaiv lawv xwb. Koj puas paub hais tias koj yog thawj tug uas hmoov zoo tshaj plaws uas kuv tus ntawm no yuav yuav koj los ua kuv tus niam yau na? Twb tsis yog yuav koj los ua kuv tus niam yau na, kuv yuav koj los ua kuv tus qhev xwb mas koj tus ntawm koj twb muaj hmoo tsis txawj tag lawm hos. Ua li cas koj tus ntawm koj es yuav hais lus nyuaj ua luaj li? Thaum no, Yaj Keeb niam thiaj li hais rau tus yawg pov rog no hais tias, kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj nyiaj nplua nuj nyob rau peb lub zej lub zos no, tab sis mas koj tej nyiaj tej txiaj ntawm koj tsis muaj rab peev xwm uas yuav hloov tau kuv lub siab lub ntsws ntawm kuv tus txij tus nkawm mus kiag li. Sim neej no kuv tsuas hlub kuv tus txiv Chais Tsawb tib leeg xwb. Yog dhau ntawm nws lawm kuv yuav tsis yuav ib tug txiv neej twg, thiab kuv yuav tsis thov mus ua kuv lub neej nyob rau tom ntej. Yog li ntawm no, vam thiab cia siab hais tias koj twb yog ib tug neeg ntse thiab, yog li ntawd kuv hais me ntsis xwb koj yeej to taub lawm. Koj cia li zam kev, kuv tus me tub peb yuav mus rau tom zos. Thaum no yawg pov rog thiaj li ua daj teg thaiv zog, thiab yawg pov rog thiaj li txawm hais zog rau Yaj Keeb nws niam hais tias, niam Ntshe Tsawb, saib mas lawm mas koj tus ntawm koj yeej tsis nyiam zoo kiag li, koj nyiam siv dag siv zog xwb no puas yog? Koj tus ntawm koj ntsia lawm mas ntxim li koj tsis nyiam kom kuv tus no hais lus zoo zoo rau koj, tab sis koj tus ntawm koj kuv ntsia lawm mas koj tsis nyiam zoo kiag li na, koj nyiam phem xwb los? Ces thaum no tus yawg pov rog no txawm ua heev los thiab hais li ntawm no rau Yaj Keeb niam. Thaum lub sij hawm no tus yawg pov rog no txawm hais li ntawm no thiab ua tib tug npau taws vog thiab ntsej muag liab ploog. Thaum no Yaj Keeb niam thiaj li rub zog nws tus me tub los mus nres zog rau ntawm nws xub ntiag thiab puag nws tus me tub tsam ntsis tus yawg pov rog no ho los yuav ua phem rau Yaj Keeb thiab. Thaum no Yaj Keeb thiaj li cem thiab hais rau tus yawg pov rog no hais tias, koj tus ntsej muag yawg rog ntawm koj, koj twb laus tag li koj lawm, koj cuag li kuv yawg lawm xwb es koj tseem hais tias koj yuav los yuav kuv niam thiab koj yuav ua kuv txiv, ua cas koj tsis txaj muag li? Koj puas paub hais tias koj laus li laus na, es koj yuav ua cas phim kuv niam? Thaum no Yaj Keeb txawm hais li ntawm no rau tus yawg pov rog no, ua rau tus yawg pov rog no nws npau taws pes vog, nws thiaj li txawm nthe zog thiab hais rau Yaj Keeb hais tias, o, koj tus me nyuam kaj ntswg ntawm koj, koj heev kawg ne yom. Koj tus ntsej muag ntawm koj, cas koj yuav heev tag npaum li? Koj tus me nyuam kaj ntswg ntawm koj, hauv xaws twb tsis tau qoos, ua li cas tsis nyob twj ywm koj tseem los mus cem kuv tus laus no thiab los? Kuv sim rho qw kom koj duav dam kiag saib. Thaum no ces yawg pov rog thiaj li txawm xam zoj zeeg ntawd khawm nkaus tau ib tug qw uas luaj nkaus li caj npab ntawd ntag, txawm nam ntiag los mus rau tom Yaj Keeb uas yuav rho tus qw ntawm no los mus ntaus Yaj Keeb no ntag nyob rau thaum no. Es yog li ntawd nyob rau sab no ces peb muab tham thiab muab piav los txog li no xwb es peb mam li soj qab taug mloog zaj yuav los rau yav tom ntej no los yog hais tias zaj yuav los rau txuas ntxiv tom ntej no. Es tom qab no ces mam li nyob zoo nej xwb kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, es tsuas thov ua tsaug ntau xwb.